Вай марханаш Дала къобалдойла, сийлахьчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла-кх вай. Иштта вай лахахь беш хила болуш болу хьехамехь вай охьадогӀуш дара. التألي على الله тӀаьххьара и дийцира вай. Далла хьалхара, Дала гечдийр дац алар цхьа стаганна, цунна Делан къинхетамах дог далийтар, иза мегар дац. Гечдеш верг Дела ву, къинхетам беш верг Дела ву бохуш, иштта цу хьокъехь охьадогӀуш дара вай. Иштта аса дийцарехь, вайна билгалдолу, эцу Ӏибадат деш хила волуш волу эцу стагехь Ӏилмангахь гӀело хилар. ГӀело ю цигахь. والآخر مجتهدا في العبادة. ШолгӀаниг дуьххьаленга цхьаъ къа деш вара, шолгӀаниг Ӏибадатангахь къахьоьгуш верг вара аьлла, амма цуьнгахь ца хьахийна эцу дийцарехь, иза Ӏилман да вара аьлла, Ӏилма дара цуьнгахь ца аьлла. Ӏибадатангахь вара иза, амма Ӏилмангахь вацара иза. Цундела Делера цуьнгара даьлла хила долуш долу гӀалат. فمهما كان الإنسان مجتهدا في الخير, мел чӀогӀа дикачу Ӏибадаташкахь къахьоьгуш и стаг валахь а, дика белхаш иш беш и валахь и стаг, делахь а, ша деш хила долуш долу Ӏибадат, тӀаккха Ӏилман тӀедоьгӀна цуьнан Ӏибадат ца хилчи, бохург ду, цуьнгахь Ӏилма дацахь, فإنه يزل كثيرا ويخطئ أخطاء كثيرة, баккъала а дуккха гӀалаташ дуьйлур ду цуьнгара. Цхьа меттахь гӀалат дер ду цуьнгара, хӀунда аьлча ша деш долчу Ӏибадатан бух цуьнгахь боцу дела. فالعلم قبل القول والعمل боху цундела Ӏилманчаша. Ӏилма иза ахь дечу къамелел хьалха а, ахь деш хила долуш долу Ӏибадател а хьалхара ду хьуна Ӏилма боху. Муха хеташ, оццул чӀогӀа ду и Ӏилма, хӀунда аьлча, тӀаккха, ахь деш долу Ӏибадат, я ахь цхьамма дуьйцуш хьо валахь, ахь деш хила долуш долчу къамелел хьалхара Ӏилма хьоьгахь далахь, эца хьо дан воллу Ӏибадате бух хьуна бовзуш балахь, стенна тӀедоьгӀна деш ду ахь Ӏибадат? Муьлха Делан элчанна къамел тӀедоьгӀна деш ду ахь и Ӏибадат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я муьлхачу аят бахьана долуш тасаделла, дӀадоладелла ду хӀара Ӏибадат? Эца Ӏилма цуьнан бух хьуна бевзичи, тӀаккха ахь деш хила долуш долу Ӏибадат чӀогӀа хуьлу иза, иштта Ӏибадат деш хила веза ша Ӏабид волуш волниг. Шен деш, бух хила беза массо а хӀуманна. ТӀаккха Ӏилма ца хилчи, мел чӀогӀа хьо Ӏибадат деш валахь, гӀалаташ дийлар дукха хуьлу. Эца Ӏибадатех хьан вогӀар сих нисло. Эца Ӏибадатангахь мало алсам хуьлу хьан, Ӏибадат дукхах долчу хьолехь, Ӏадда дуьтахь, хӀунда аьлча бух ца хилча. Цундела коьрта ду и Ӏилма. Цундела чӀогӀа ду и Ӏилма. Цундела деза ду и Ӏилма. ومن التألي على الله, иштта Далла тӀехь, Далла хьалхара къамел дарх аьлла, иштта, долчу маьӀнех ду хьуна, вай цхьанна хадам бина и стаг ялсаманен чу гӀур ву алар. Я хадам бина и стаг жоьжахатен чу гӀур ву алар, иза Далла хьалха лелхар ду вай. Иза Делаца гӀиллакх дацар ду, я вай бакъо йолуш хӀума дац иза. Вай цхьанне хадам ца бо, билггал и стаг ялсаманен чу гӀур ву аьлла, нагахь санна цуьнан Делан элчано хьанех ялсаманен чу гӀур ву аьлла, цо билгалвина вацахь. Муха хеташ. Я а и стаг мел чӀогӀа гӀалат ваьлла воьдуш валахь а, мел даккхийчу къиношкахь цхьаьна воьдуш и валахь а, мел чӀогӀа и зулам деш валахь, и стаг билггала жоьжахатен чу гӀур ву ала бакъо яц вай. ХӀунда аьлча, тӀаьхьа цо хӀун дийр ду ца хаьа. И тоба а дина, мичча хенахь нисвала йиш йолуш ву и стаг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нахана дуьхьал тӀемаш бина хила болуш болу дуккха асхьабаш, уьш метта, эцу хенахь болчарна меттана хӀара ду-кх уьш тӀаккха, уьш дакъазбевр бу аьлла. Амма цхьа моменташ яккха а йогӀий, и асхьабаша, и цул хьалха шаьш бусалба нахана дуьхьал тӀом беш хила болуш болу уьш, церан хьелаш хийцало. Церан хьелаш хийца а лой, тӀаккха уьш пайхамарна улле дӀа а хӀуьттий, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дикха накъостий хуьлу царах. Ӏумар бин Хаттаб хьалаьцна, Дела реза хуьлу цунна. Делан элча вуьйр ма ву ша, и ца вехьа, Къурайшан юкъахь доккха фитна ма хилла. Къурайши йолча, шайн къурайши йолча, дӀасакъийстина, церан барт бохийна, эца балхо, и стаг саца вахьа, хьала вахьа, вай барт боьха бала ма баьлла аьлла. И вен а вийна, и фитна дӀадоккхур ду ша аьлла, шен тур кечдина, тур эцна араваьлла хила волуш ву Ӏумар бин Хаттаб, эца дӀакхачале АллахӀ Дала ойла хийцина цунах. Эцу шен йиша йолчуьнга юха араваьллачу хенахь, хьо стенга воьдуш ву аьлла, де къевкъинчу хенахь, ша и Мухьаммад вен воьдуш ву-кх ша. Муха хета шуна? Делан элча вен дагахь араваьлла хилла волуш волу Ӏумар ибн Хаттаб. Вай, цкъа иддите, хьан чу дахана-кх и ислам, хьан чу кхаьчча-кх и ислам, хьайн чохь берш хьалха байа аьлла-кх цуьнга цхьамма тӀаккха. И хӀун ду аьлла, хьан йиша иман диллина, хьан йиша яхана волуш волу хьан несо иман диллина-кх. Эццу оьгӀаз вахана, пайхамар вен дӀа агӀо воьдуш волу, вукху агӀо юха а вирзина, шен йиша, шен нуц долчуьнга вахана-кх иза. Муха хета шуна? Ша юьйр ма ю шен йиша, ша вуьйр ма ву шен нуц аьлла. ОьгӀаз вахана, уьццул чӀогӀа оьгӀаз вахана. Юха дӀа чу воьдуш, хӀара вогӀий хиъна, эцу чохь кхин цхьаьна Къуръан хьоьхуш, Ӏамош, тӀебаьхкина кхин цхьаъ масех сахьаби хилча, уьш дӀасадилхина, Ӏумар шога ву. Цунах кхоьруш вала воллуш ву ша верг. ТӀаккха эцу чохь цо тӀекхачале жимма ладоьгӀча тера ду, Къуръан цара доьшуш долу Къуръане ладоьгӀна, муха хета шуна, эцу цхьа кхо-диъ аят, сурат ТӀахӀа тӀера ду, эцу хьахийна долу, цхьа масех аят хезна цунна, и аяташ хезна аьлла, эцу аяташа асар йина, хьал хийцаделла-кх цунна. Пайхамар вен ван араваьлла хилла волуш ву Ӏумар ибн Хаттаб, пайхамарна тӀе мухӀле ца кхаьчча иза, эццахь кхачале, ойла хийца а яьлла чу вахана, и хӀу аяташ дара аша доьшуш дерш шена хазийта уьш аьлла, вукхара дӀа а хазийтича, а меттехь тхуна. Пайхамар тӀекхача веза аьлла, пайхамар тӀе а кхачийна, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман диллича, хӀунда дӀахӀоьттина иза. Цундела вай, хадам бан мухӀле мегар дац. Халид ибн Валид, Дела реза хуьлда цунна, Ухьуд гӀазотехь бусалбачу наха толам баьккхинчул тӀаьхьа, ша а кеста волчу хенахь, ша а бусалба волчу хенахь, цкъа а цхьа а меттехь а поражение ца хилла волу, цкъа а эшам ца хилла волуш волу, даиманна ша хьалхаваьллачохь толам боккхуш хилла волуш волу Халид, эццахь бусалба нах и бахьана долуш эшна-кх Ухьудехь. Цуьнан и воккха стратег хилла иза, цуьнан ша мичахь муха тӀелата веза хиъна цуьнан, иза букъ тӀехула тӀе а летна, иза хьабош болу дегӀан дийцар ду иза, доцца аьлча хиъна-кх цуьнан, эццахь ша муха тӀелата веза. Бусалбачу нехан могӀанаш богӀа а бина, и меттехь и цунах бахьана а хӀоьттина, бусалба нах юха тӀаьххьара эша а оьшуш хьалахӀоьттина. Халид! Цул тӀаьхьа пайхамар тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчане: «Я Расулаллах, Делан элча, хьо бакъ Делан элча хиларх тоьшалла дан веана суна», аьлла, пайхамар тӀе а веана, хӀара шен герз а охьадуьллуш, хӀара герз хьоьга дӀалуш, хьайн луъучу кепара чӀир эца шегара аьлла, пайхамар хьалха ваха а хиъна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀан, Халид, хьайн тур хьаэца, кхидӀа тхуна кеста нахана хьокхур ду ахь», аьлла. Халида кхин тӀаьхьа динарг хууш ду-кх вайна. Цундела вайна вай бакъо яц, и стаг мел гӀалат ваьлла воьдуш вала, и стаг билггал жоьжахатен чу гӀур ву ала. Вай бакъо ерг хӀун ду, нагахь санна стаг хаза нехан санна галваьлла воьдуш валахь, нагахь санна оцунах тоба а дина, и цуьнан хьал нис ца лахь, цуьнан бох кхерамехь бу, жоьжахатен чу некъ беш ву иза ала бакъо хир ю вай уггар дехьа девлча. Амма и стаг билггал жоьжахатен чу гӀур ву, я хьо жоьжахатен чу гӀур ву аьлла, цхьанне тӀе пег хьажийна ала бакъо яц вай. ХӀунда аьлча, «إنما الأعمال بالخواتيم», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан Ӏамал-Ӏибадаташ, хьан дакъаза валар, хьан декъала хилар, хьан эхартахь дакъаза валар, хьан эхартахь декъала хилар, иза хьо дӀакхелхачу замангахь хьан хилла долуш долу хьоле хьаьжна хир ду аьлла. Муха хета шуна? Хьо дӀакхелха волчу замангахь хилла долчу хьоле хьаьжна хир ду аьлла. Цундела чӀогӀа кхераме лаьрра ду, цундела чӀогӀа коьрта ду, даиманна и шен тӀаьхье маца тӀейогӀур ю ма ца хаьа, сужудехь болуш нах белла, Ӏеса лелаш нах белла, къаркъа молуш нах белла, кхин галдаьлларг дан боьлхуш нах белла авареш йина. И тӀаьхьара замангахь, и хьан тӀаьххьара хьан дӀакхелхаш хила йолуш йолу момент юй, и чӀогӀа ларъян езаш ю, бусалба вежарий. Делан гергара нах даимана и валар хӀинца тӀаккха шайна тӀедогӀур ду-кх бохуша, эцу ламазе дӀахадда ца баьхьаш хьаьжна хилла уьш. Сужудехь валар догӀур дац те шайга бохуша, эцу сужудехь лаьтташ хилла уьш. Маьждигехь валар догӀур дац те шайна бохуш, маьждигехь лаьтташ хилла уьш. Карахь ламаз долуша, дӀакхелхинчунна иза декъала хир ву аьлла долу де, эцу тӀе доьгӀна, даим карахь ламаз латтош хилла цара. Багахь марха а долуш, кхелхинарг ялсамане чу гӀур ву аьлла долу хьадис шайна хезна дела, даимана багахь марханаш латтош хилла цара. И тӀаьххьара йолуш йолу и хан чӀогӀа ларъеш хилла, баккъала а хила болуш болу муъминаш, цундела вай а ларъян езаш ю и тӀаьххьара йолуш йолу хенаш, нагахь санна вай Дела реза волчу хьолехь а долуш, нагахь санна вай Дела реза волчу меттигехь а долуш, и валар вайна тӀедогӀий, тӀаккха хьуснул хатима ю вайн, ирсе тӀаьхье ю вайн. Нагахь санна Дела реза воцучу хьолехь, нагахь санна Ӏесаллий тӀехь, боьхаллий тӀехь, я боьха хӀума дан араваьлла, оцу новкъахь нагахь санна и валар тӀедагӀахь, тӀаккха иза нехан санна боккхийрам бу вай. Даиманна ларъелахь, хьайн хан даиманна дикачу хьолехь хилалахь, АллахӀ хьайна реза хила волчу меттигехь хилалахь, АллахӀ хьайна реза хила волчу нахана юххехь хилалахь, хьолехь хилалахь, Ӏибадатехь хилалахь. АллахӀ Дала ирсе хила йолуш йолу тӀаьхье лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша реза волчу хьолехь долуш кхалхар дойла вайна. МазӀун кӀант Ӏусман, пайхамарна чӀогӀа дукха веза сахьаби хилла. Пайхамар гуттар а кӀезиг накъостий болчу хенахь, цуьнан улле дӀахӀоьттина, дуьххьара дуьйна ийман диллинчарех ву хӀара, муха хета шуна? Дуьххьара дуьйна хӀокху умматехь ийман диллинчарех хьалхарчарех ву хӀара. Пайхамарна дукха везаш сахьаби ву хӀара. И дӀакхелхинчу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан тӀехӀотта веара хьуна. Я могуш воцуш тӀехӀуттуш хилар ву иза, делахь дӀакхелхича юха а тӀевеара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевеана а волуш, цуьнан лулахь йолуш йолу зудчо элира боху пайхамар цигахь а волуш, эццахь а цуьнан тӀехӀиттина а болуш, АллахӀ Дала къинхетам бойла хьо хьанех аьлла, эцу Ӏусмане. Дала къинхетам бойла хьо, ша тоьшалла ма до хьуна, АллахӀ Дала хьо декъалвина хилар аьлла. Цхьана агӀора лулахочо диканца дина хила долуш долу тешалла гучудолу вайн цигахь, и дика хилар билгалдолу вай иза. Делахь а, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и меттиг хьалаьцна, и тӀаьххьара а вайна хӀокхунна хьехам хилийтархьама, хадам бина хӀума ала мегаш ца хилар вайн билгалдаккхархьама, пайхамар цигахь цхьа чӀогӀа дарс елла вайна. Пайхамар боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва ма юдрика анна Аллаха къад акрама», хьуна хӀун хаьа, АллахӀ Дала и декъалвина ялсаманен чу вахийтина? Хьуна хӀун хаьа? Элира боху пайхамар цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха оцу Ӏусман, оцу зудчо элира боху: «Ла адри би аби анта ва умми, я Расулаллах, сан ден-ненан мах хилийла хьан, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаам ца хаьа шена иза», аьлла, иштта цуьнан дикалла, цуьнан дин бахьана долуш, иштта тӀедоьгӀна аьлла дара ша иза аьлла, цо и зудчо и элира хьуна. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, метта охьавиллина хилла волуш, хьуна дукха везаш хилла волуш Ӏусман ма ву. ХӀара Ӏусманна бакъала бакъ долуш валар деана хьуна. Ша, хьайла, пайхамар хӀун боху: «Ва инни ла арджу лахул хайр». Ша дог догӀуш ма ву, цуьнан и декъала хиларе дог догӀуш ма ву ша, хьайла. Декъала хиларе дог догӀуш ма ву ша, валлахи, пайхамар аьлларг хьовсийша, саллаллаху, Делан вазалла лора, ма адри ва ана расулуллах, ша Делан элча воллушехь, ма юфӀалу би, АллахӀ Дала кхана догӀучу къематде шена хӀун дийр ду хууш ма вац ша. И дарс хӀун ду? И дарс ду вайна. Ахь тхуна цхьа жимма Ӏибадат динера аьлла, я цхьа жимма Ӏилма Ӏамийнера аьлла, я хьан цхьа жимма цхьа хӀума динера аьлла, хьо декъала хила ваьлла ма мотталахь. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шех хӀун хир ду ца хаьа шуна аьлла шуна. Кхана догӀучу къематдийнахь. Хьайх цец ма вала. Эццигахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаелла хила йолуш йолу дарсах хӀун дарс хӀун ю аьлча, хьайх тамаш ма бела. Хьо мел дика Ӏибадат деш вала, хьайх тамаш а бай, хьайх цец а вали, Ӏибадат ца деш волчул хьо веза ву а моттий, Ӏеха ма лолахьний бохург ду иза. Хета вай, вуьштамма Делан элча ма ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша Далла гергахь моццул веза ву хууш волу элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вукху зудчо боху: «Валлахи ла узакки ахадан баъду абадан». Оццул дика хила волуш волу Ӏусман хьокъехь ша и аьлча, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара кхетам хьа а белча, кхин цкъа а шегара иштта аьлла, и декъала хила ву, я дакъазаваьлла ву, хӀумма эр ма дац ша. Билггал хадам беш, и декъала хила ву аьлла, цхьанне кхин тоьшалла дийр ма дац ша аьлла, ша и элира, ша чӀогӀа эцу хӀуманна гӀайгӀане хилира тӀаккха эцу Ӏусманна, тӀаккха шен дика лулахо вара иза, дика стаг вара иза. Пайхамар и аьлча, жимма гӀайгӀане яхара ша баа зудчо. И зуда эцу буьйсанна дӀаюьйш. Шен набарха цуьнан гӀан го-кх тӀаккха. Цунна хӀун гӀан гина тӀаккха? Цо шен гина хила долуш ду гӀан тӀаккха кхана Делан элчанна тӀе а йогӀий, схьадуьйцу-кх и гӀан. Цо боху: «ХӀай Делан элча, иштта вай важа бохху хилла, Ӏусман дӀа а воьллина, эцу буьйсанна ша а дӀайижинчу хенахь, Ӏусман волчуьнга охьадоьдуш ду бохуша, даккхий татолаш дайра шена. Ӏусман волчуьнга агӀонахьа охьадоьдуш, даккхий цӀена татолаш дайра шена», аьлла, пайхамаре цо и гӀан дийцира хьуна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала элира хьуна: «И веллачул тӀаьхьа а цуьнан диканаш дӀа ца хедаш, цуьнан тӀаьхьа оьхуш долу Ӏибадаташ ду уьш», аьлла. Муха хета шуна? Оцуьнгахь хӀун дарс ду вайна? Хьо веллачул тӀаьхьа хьуна тӀаьхьа оьхуш Ӏибадаташ хила йиш йолуш ду. Хьо веллачул тӀаьхьа хьан Ӏибадат дӀахедаш дац, нагахь санна и муьлхха Ӏибадат ду а хьожуш, и Ӏибадаташ ахь вовшах дечу хьо дийна волчуьра тӀаьхьа боху бой ахь, оцу Ӏусманин тӀаьхьа оьхуш хила долуш долу тата волуш. Тата волуш, мел дуккха хӀума ду и дуй? Дуккха а Ӏибадат тӀаьхьа оьхуш ду боху маьӀна ду цуьнан. Дуккха а и веллачул тӀаьхьа а цуьнан Ӏибадат дӀа ца хаьдна боху ду иза. Цундела садакъа джария мичахь ду? ТӀаккха мичахь хӀун дика боху бийр бара те? Со дӀавеллачул тӀаьхьа, со кхелхинчул тӀаьхьа, миччахьара хьаьнгге мел ончиге валар ма догӀу, мел чӀогӀа лоьре валар догӀу, мел чӀогӀа Ӏелам стаге валар догӀу, мел воккхал волуш паччахье валар догӀу. Хьоьга а догӀур ду, соьга а догӀур ду и валар, маца догӀур ду ца хаьа. Цундела ахь вай массара хӀун дан деза аьлча, со веллачул тӀаьхьа, со валлалц сан Ӏибадатан къа а хьоьгур дара, со веллачул тӀаьхьа а, соьх дӀахедан доцун долу, дӀахедар доцу Ӏибадат муьлхарг дара те, муьлха дика боху бара те, аса и лаха а леха, хьажа а хьажа, пайхамар хӀун боху а хьажа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь хӀинца дуьйна кечам боккху, хьан веллачул тӀаьхьа хьан Ӏибадат дӀахедар дац. Муха хета шуна? Ӏилма Ӏамош волчун Ӏилма Ӏамадайта а, масалан. Ӏилма Ӏамош хила волуш волчун квартира хӀора баттахь дӀалуш, тӀелаца хьайн цхьаъ, шиъ, кхоъ Ӏилма Ӏамош волу мутаӀаллим тӀелаца хьайн. ХӀунда бу вай гӀалахь доьшуш хила болуш болу мутаӀеллимаш квартиран ахчанаш луш? Кхечу къоман юккъехь бу уьш. Вай къоман вежарий бац уьш. Кхана Ӏуьйранна вайна оьшу Ӏелам нах бац уьш. Вай хӀунда ло? Вай хӀунда доккху квартирех мутаӀеллимегара, Ӏилма Ӏамо, шариӀат Ӏамо, хӀара дин Ӏамо, араваьлла хила волуш мутаӀеллимегара ахча муха доккху? Вай нах ма бу цаьргара ахча доккхуш, ткъа тӀе мехаш а бетташ. Я ах мукъа дӀа хьуна ца доккху гӀаддайна хьо валахь? АхӀа, ца доккху. Эхартан ойла еш вай кӀезиг долу дела. Хьенан шу тӀелаьцна мутаӀеллим, цуьнан хӀора баттахь хӀоккхул ахча а луш, цунна дӀадала деза ахча дӀа а луш, цуьнан жайна эца деза, цуьнан жайна а оьцуш, тӀелаьцна мутаӀеллим хьенан ву хьажа, пӀелгаш тӀехь багарбала нах бац кхо маьждиг чохь. Бан ма бац. Вай ма деш ма дац. Вай вайн луъург оьцу, вайн луъург до, вайн луъург хьокху вай, вайн луъург тӀе а юху вай. Садакъа джария тӀехь хӀума деш дац вай. Бусалба вежарий, цундела ас даимана олуш дара. Эцу садакъа джария, хьо Ӏусманин тӀехь иххила долуш долу татолаш санна, хьайна хьо веллачул тӀаьхьа, хьо лахьти чохь ву, хьан Ӏамал-Ӏибадат дӀахаьдда хьан. Тептар дӀачӀаьхна хьан. ХӀетте а хьан Ӏибадат дӀа а ца хедаша, и Делан диканаш, и Делера йолуш, кхин тӀаьхьа хьайна эцу чу эха лаахьа, къахьега. Къахьега шорта бохьун, аса, масалан, цхьана масаллин хьабалийра мутаӀеллимаш, хӀунда аьлча и шариӀат Ӏамош хила болуш болу нах тахана вай церан Ӏуьнал а ца дахь, церан долу а ца дахь, уьш вай хаза лела ма беза лела а ца бахь, царна гӀо а ца дахь, царна сагӀа а ца лахь, вай уьш лар а ца бахь, вай кхана Ӏуьйранна, вайн Ӏелам нах безар бу шуна. Вайна Ӏелам нах безар бу шуна. И Ӏелам нах вайна юкъара дӀабовлахь, тӀаккха цхьа нах богӀур бу шуна, цхьа бух боцуш, тахана вайна юкъахь дӀасакхуьйсуш хилла шу, голосовош дӀасакхуьйсуш болу нах, уьш боллуш бу шуна. Цара хӀун дийр ду? Шаьш тилла хиларе терра, вай кхин адам кхин тӀе тилор ду-кх вай. Цундела вайн Ӏелам нах беза. Кхин тобанаш чу ца яккхийта Ӏелам нах беза вайна. Къуръан, суннат нахана билгалдаккха Ӏелам нах беза вайна. Ткъа Ӏелам нах вай кхин а ца боккху, тӀаккха вайна кхин Ӏелам нах чу богӀур бу вайна. Кхин нах чу богӀур бу вайна, кхиниг дуьйцур ду вайна. Цундела чӀогӀа коьрта ду, тӀаккха мутаӀеллимашна гӀо дар, Ӏилма Ӏамош хила болуш болчарна гӀо дар, церан Ӏуьнал дар, уьш новкъа ца битар, уьш дӀабигар, схьабалабар. МутаӀеллимаш царний даимана юкъаметтиг ю сан. Царний цхьацца гӀо дан гӀерташ, цхьацца бахьанаш лело шайна юкъахь со волу дела. Новкъа машен ца сачо шайна боху. Новкъа машен ца сачо шайна. Духар а доьхна, корта пессош араваьлла стаг, дӀа ловзарга ваха араваьлла воций, массарна хаьаш ма дай вайн. Ца сацайо, догӀа дехьа лаьцна цхьа зударий хилла, и зударий тӀе а ховш бан дӀабоьлху бан, эхь дац иза. Эхь дац цуьнан, мажана. Иштта хуьлу бусалба стаг. Ла хьавла ва ла къуввата илла билла. Вай Дела вазалора. Вайн дайнаг-м ду иза. Вайн дайнаг-м ма ду иза дон. Шина тӀем юккъехь тӀо дӀалелачу хенахь, о меттехь шортта шахӀидаш бу шуна. Нехан юьртан нах-м хьехар ца бо, о юьртарчу наха тӀе ченаш етташ латтар вай цхьа. Ца латтар ала? Дела вазло латтар. ДогӀанехь а ма латтор, малхехь а ма латтор, ченаш дизза а ма латтор. Иза хьан къонахой, хьан боржамаш яра, тхо юьртара тхо даиман дӀасалелош. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла царах. Тахана уьш ца бицбелла, тхуна тӀехбина дӀалелла хила болуш ма нах, валлахӀи, ца бицбелла. ВаллахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи, тхо хьа а ца оьцуш, тхуна тӀехйина хила йолуш машенаш, хӀун машенаш ю ма хаьа, церан беснаш ма дойза ван тахана. Я ма дойза. Эхь ду иза. Ма бита. ДӀабига, схьабалабе, накъосталла де, закат ло царна, сагӀанаш ло царна, гӀо де царна, цхьаъ-шиъ хьайн мутаӀелим тӀе а лаций къахьега. ВаллахӀи, тӀаьхьа оьхур ма ю хьуна Ӏамал-Ӏибадат. ВаллахӀи, тӀаьхьа оьхур ю хьуна цуьнан Ӏибадата, Ӏилма Ӏамийна волчунна, ахь цуьнга Ӏилма Ӏамадайчи, цуьнан тӀаьхье дӀайолуш яц, хӀунда аьлча Ӏилма Ӏамийна волчо кхин цхьаъ Ӏамо, кхин 10 Ӏамо, кхин 20 Ӏамо. Оцо Ӏамийна хила волчо 10 мутаӀелимо 100 мутаӀелима Ӏамор ву, муха хета шуна? Оцу 100 мутаӀелимо 1000 мутаӀелима Ӏамор ву, и ерриге ял хьан ю-кх? Цундела къахьега деза, бусалба вежарий, тӀелаца хьайна, цхьаъ лаций мутаӀелим тӀелаца хьайна, валлахӀи, дика бохур ма бу хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен боккхалла лойла вайх. Делан некъа тӀехь гӀазот дар и ду-кх. Делан некъа тӀехь гӀазот дезий хьуна? Дин Ӏамош болчарна гӀо дий, гӀазот ду-кх хьуна иза. ГӀазот аьлча, обязательно цхьана вогӀан ле, цхьана топ эций, декъе даа бохург ма дац, гӀазот ду-кх ду. Делан дин даржадан гӀертар, нахана дин довзийтар, нахана нийса кхетам охьабиллар, нахана Ӏилма Ӏамош болчарна гӀо дар, хьуьжар яр, маьждиг дар. Ша берриге бусалбачу нахана оьшуш хила долуш долу хӀума ахь дар, иза а гӀазот ду-кх, хьайн дегӀаца къахьегар, иза а гӀазот ду-кх. Дела реза воцу белхаш хьайгара дӀадахар гӀазот ду-кх. Мотт, гӀийбат эладитина хьайн мотт цӀанбан гӀерташ ахь къахьегар гӀазот ду-кх. المجاهد من جاهد نفسه في الله. Муджахид мила ву боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Дела реза волчу хьолехь шен дог, шен дегӀ цӀандан гӀерташ къахьоьгуш верг ву боху муджахид. Тахана хилахь муджахид, хилахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дикий цӀеначул лайшах дойла вай. ТӀаккха цундела вай билгалдолург хӀун ду, вайн пайхамар билгалдаьккхинарг хӀун ду? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Далла хьалхара тӀаккха хӀума ца алар. Мел гӀалат ваьлла и стаг, нисвала йиш йолуш ву и стаг. И цо и ши куьг хьала а айбина, и велха а вилхина, Деле и вирзичи, Деле гечдар ма деххинехь, Дала гечдеш ду цунна. Цхьа къа а доцуш гечдеш ду-кх, муха хета шуна. Оьццул гӀалат ваьлла лелла волуш волу и, хьо Ӏибадат деш Ӏаш хила волуш, хьол а гӀоле хила тарлуш ву, хӀунда аьлча хьуна тӀехь мел хила къа хила там бу, цо тоба, цӀена тоба динехь, цунна тӀехь цхьа а къа дац. Цундела, мел Ӏеса ваьллехь а, мичча хенахь нисвала йиш йолуш ву и стаг аьлла, тӀаккха и ойла хила еза, и стаг хӀуъа дина а, нисван хьажа, бахьанаш лело деза, цунна хаза дин марздан хьажа веза, цунна муххале а, хӀо динаха, Делан къинхетамах дог диллийтар, иза хьарам ду иза, дог диллийта мегар дац. Дог дагӀийта деза. «ولا تيأسوا من روح الله», цундела шен къинхетамах дог ма дилла шуна баьхна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга шен къинхетамах дог ма дилла. Шен къинхетамах баккъала дог диллаш берш кафирунаш бу, керста нах бу шен къинхетамах дог диллинарш. Ткъа шу бусалба ду, шу Ӏеса далахь, шен къинхетамах дог ма дилла боху Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Иштта Далла хьалхара, тӀаккха и, оцу маьӀненгахь алар ахь ду хьуна, эхь цхьа дика дийр дац аьлла ахь чӀагӀо яра. ВаллахӀи, аьлла, къакъа дуй биъи къахьа, эхь, и цхьана дикачу хӀуманах юхаволуша, и дийр ма дац ас аьлла. Иза чӀогӀа доккха гӀалат ду, иза мегар долуш дац иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа ши стаг хезира, чӀогӀа девне ваьлла вара. Цхьамма бохура, шех къинхетам бехьа, дӀадаккхахьа шенах и декхар цхьа жиммалц дайдехьа шена бохуша, мохь бетташ и вара, важа дуьхьал мохь бетташ. «والله لا أفعل», вай Дела вара. Хьуна тӀе цхьа а декхар лахдийр ма дац ша, хьуна тӀе декхар дӀа а доккхур ма дац ша, я хьуна хан лур ма яц ша бохуша, оьгӀазвахана дуьхьал мохь хьоькхуш, важа а волуш, пайхамар тӀе нисвелла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар элира тӀаккха цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «И хӀун гӀовгӀа ю ахь йийриг, ахь дика дийр дац бохуша, и дуьйнаш дууш ма ву хьо», аьлла. Цо и аьллачу хенахь шегара доккха гӀалат даьллий хиъна, вукху сахьабичо элира боху, юха а хьаьжна тӀехьа Делан элча гича: «Я РасулаллахӀ, Делан элча! ХӀай Делан элча, дохко велира-кх ша хӀинца ша аьллачуха, хӀокхунна луург доккху ша хӀинца кхидӀа», аьлла. Оцун дерриге декхар гечдира боху цо. Цундела, ахь цхьа дика хӀума дийр дац аьлла, и дуй баарра, иза а хӀо юкъадогӀуш ду, иза даккхийчу гӀалаташха ду иза. Ахь цкъа а цхьа дикан хӀуманна тӀехь, ас и дийр ма дац хьуна аьлла, дуй ма баийла ахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша реза воцчух юхадохийла вай. Ша реза воцчух лардойла вай сийлахь волчу АллахӀ Дала.